أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓal teslmt f urqqas-nnek Sayyidina Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ntta d tarwa-ns, d wid as-igan kra, d imddukkal-ns, d wid t-itabɛan, ar ass lli kullu yuggran ɣ ddunit. Aywa, sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fell-atun. Aytma yessetma, tabrat-ad han nlkem deg-s, lliɣ nenna, arqqas n Ṛebbi, ɣ ass lliɣ dars tella 40 n useggas ɣ tudert-ns, taft-id luqt kemmlen deg-s kullu tmitar n Nnbi. Ɣikad rad t-id-ifu lḥal, ay g walli rad d-yazen Ṛebbi ad d-yawi tifawt i ddunit d ma gis illan. Ad sfawn, ad ẓrn, issanen ma ifulkin d ma ixcnen. Yazen-t-id nit Sidi Ṛebbi, ifk-as tabrat, yawi-tt-id. Inna-as-d zayd, han deg-it Nnabi d urqqas-inu s lumma-nnek. Tawit n ṛṛeḥmt i ddunit d ma gis illan. Awa han kkant tin n Qurayc. Kaygat yan, niɣ d kaygat tigemmi, ar tsiggil ad dars yili ufrux, niɣ d arraw, zud Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Aylliɣ as-beddlen isem, ar as-qqran Ṣṣadiq Lamin. Zeɛma walli itɣuẓann, ur a iskirkis, yili gis laman, ur a iɣder ḥetta yan, ar ttinin han ur illi ma itɣuẓann, yili gis laman, zud Muḥemmad. Aylliɣ as-ssiggiln, kud nna tyas-as tmukrist-nsen, ad asen-tifsi. Zud ɣikelli asen-ijran, lliɣ rad srsen aẓru iseggan, niɣ d aẓru iḍlan. Mmaɣn ayt Mekka, ingr-atsen kulluten. Kaygat yan, inna nekkni ar rad t-isers. Lliɣ nn-ikcem ifukku-ten. Inna-asen kullukn munat fell-as. Tasimt zɣ wakal, tsersem-t ɣ udɣar-ns. Iml-asen mamnk a skarn, skren-t. Ur sul immaɣ yan d yan. Ikk tinni rad tili tmaɣa ingr-atsen f uẓru-ad lli mi ttinin Ḥajrat Laswad. Ifukku-ten. Ar t-ittamn, tabɛan-t. Ar skarn ma s asen-inna. Ar t-seqsan, ar ttinin ur illi zud nttan. Lliɣ rad asen-inna hati giɣ Nnabi. Ismun-ten-in ɣ iggi udrar n Ṣṣafa. Inna-asen iɣ awen-nniɣ han tiɣurdi n udrar-ad iɛemmer s leɛdu. Ssudun-d agmaren-nsen, rad fell-awen ssutln ɣikad. Ad diwen mmaɣen. Is ra iyi-tamnem iɣ awen-t-nniɣ? Nnan-as kullu s yaymi, ra k-namen. Inna-asen max aylliɣ ra iyi-tamnem? Nnan-as acku ur jju gik numẓ tikerkas. Ar bedda ttinit ɣar ṣṣaḥt. Ɣikan af ra k-namen. Aywa ɣar ini-aɣ maf aɣ d-tsmunt. Ɣar inna-asen hati yuzen-iyi-d Ṛebbi giɣ Nnbi, ifk-iyi tabrat, yakwi-d nit ɛemmi-s Abi Lahab. Inna-yas tabban laka ya Muḥemmad. Izd ɣikad af aɣ d-tsmunt? Nekren kullu ftun, fln-t waḥdut. Inker Sidi Nnbi, ibdu lbriḥ ar yaqqra tabrat. Nekren lmucrikin ula ntni, bdun tamaɣa d Sidi Nnbi. Bdun. Ha iɣ nnan ljenn a gis illan, ha iɣ nnan ssiḥr a issexdam, ha iɣ nnan cciɛr a yaqqra, ha iɣ nnan bu iskirkisn, ttun iseḥr a nnan ur jju giɣ tskarkst. Ha iɣ ssisftan, nnan-as iɣ trit lmal nefka-k-t, iɣ trit ad ak-nefk awal a ig wink, a giɣ tsawalt nefka-k-t, ar giɣ sawal. Ɣar ɣikad ad tjit ad t ur tennit. Mamnk igan, niɣ d mamnk ra ig, ad kullu nsmun-id Ṛebbi da darnɣ. Nawi-d Hubal, nawi-d Lata wa Lɛuzza, nsmun-d kullu 360. Nni-d Ṛebbi da kullu iḍewwren i Lkeɛba. Mamnk ra tent kullu nsmun ad gin yan? Aywa ya Muḥemmad, ẓr kra n wawal yaḍna bla ɣwad ar t-ttini. Iɣ trit ad darnɣ tɛezzat ɣikelli ad lli tgit. Walaynni Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ur asen-irri ɣikan. Inna-asen han Ṛebbi yan a iga. Ur igi sin ula kraḍ. Han Ṛebbi ur t-yuru yan, ula yuru yan, ur dars lwaldin, ula tarwa, ula tamɣart. Kullu ma s ira t-isker, isker-t waḥdut. Ur iḥtajja ma t-ittɛawan ɣ ma ra isker. Ukan ibdu urqqas, taẓallit n Ṛebbi fell-as, immaɣ disen ad amnen s Ṛebbi, ar t-ittɛbaden waḥdut. 13 usggwas ɣ Mekka a immaɣ ad nnan Ṛebbi yan a iga. Agin. Mmaɣen dis, ur rin ad asen-inna ar ttɛbadat Ṛebbi waḥdut. Bdun dis tamaɣa, kaygat mani s-nnan is ra t-id-zgis merrten kkan-t-id. Kaygat mani s-nnan is ra t-id-zgis merrten kkan-t-id sis. Ha iɣ t-merrten nttan, ha iɣ as-merrten wid a t-itabɛan, ḍerran-t ɣ ixf-nns, ḍerran-t ɣ tarwa-nns, ḍerran-t ɣ imddukkal-nns, tabɛan-t aylliɣ t-ssrḥln. Ssufɣen-d tamazirt-nns lliɣ ilul, imqqar gis, tɛezza dars. Awa han kullu ɣika ijra i Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as, d wuggar f mi ma f as-ijra ɣika, ijra-s f lislam d imuslemn, ira gisen ad ggen imuslemn, ira-asen ad fulkin, ira-asen ad asen-teɛdel ddunit ula lixert, ur iri ad lhun d ɣaylli ra ten-yawi s jahennama. Ira-asen ṛṛḥem n Ṛebbi, ira-asen ad ftun s ljent, walaynni lmezɣub iga bedda lmezɣub, waxxa s-tri tafulki, ntta hati ur t-iri i ugayu-nns. Aywa, is tẓram arqqas n Ṛebbi, taẓallit fell-as, mad as kullu fell-aɣ ijran, bac ad nɛdel inger-aɣ d Ṛebbi. Is tẓram ma iṣber i ɣikelli s-t-ḍerran lmucrikin, bac a infeɛ medden yaḍnin. Zud Sidi Nnbi, aywa han ɣikad kullu ixṣṣa ad t-nissan. Yuɣẓan Ṛebbi lli as-innan han uzneɣ-k, azneɣ dik ṛṛḥemt i kullu ma illan ɣ ddunit. Arqqas yucka-d, ig ṛṛḥemt i kullu ma illan. Aytma istma, hayyaɣ nbidden f tayri n Nnbi, lliɣ fell-as nsawl, nessen ma iga, d ma g iɣ ira, d ma s iɣ ikṣuḍ, d mani s iɣ ira, hati ɣikka nbidden ad darneɣ iɛezza. Aywa, iqqad-aɣ annect-ad ssaɛt-ad, ar daɣ tassaɛt yaḍna, nemnuqqur daɣ diwn s iwaliwen yaḍna, iɣ ira Ṛebbi. Aywa, sslam n Ṛebbi, d ṛṛḥemt-nns, d lbaraka-nns fell-atun.